Haimena je tingchu ma i zai haimena je kelum de lei, namai railangbe hebaikeu hezie kat ntak mai, tingchua kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne namai railangbe hebaikeu hezie kat ntak mai ge Indiaram lui tewka'nchibe ai Nationwide Cleanliness Drive ze bam ra hangge kamkeu gai de lei acheu leuse du, Nagaland ge bam ra hangge chang lak dibe ziegene zai ntak mai chang dibe ziegene, zenai hechitkeu hezie himreu kam mai ge Nagaland lui tewka'nchibe ai Nationwide Cleanliness Drive ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland lui tewka'nchibe Nationwide Cleanliness Drive bambe ge Wokha District ge du bam de lei. Zai chige program bam chu ra hang Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne tingchu nchat sena hige Police Point Wokha Town gene le kai de lei, zai chige pe sam gu duine du sa gai de lei. Aigum ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pa maning i ze Indiaram lui tew'nchi ra hang Nationwide Cleanliness Drive ze le kaibe lam ge, zai chirunne mak ze chuna state tew'nchi makbe ziegene state ge heraret kecham chambe zaine tinghebe pui ne tu bei ze kanrabe dengue virus heraret ze du hezie nai nsangne ntu bibi ze bam ze chuna Dimapur gu hereheuki hospital ge hezei bam kanrobe ngga de lei ze du kacheu de lei. Zai ai Nationwide Cleanliness Drive ze Nagaland state lui ge bam de lei, zai chige NDPP Wokha Regionme bau zene Police Point Wokha Town gene tew'nchi chu ze gari mpuiki leine zaine gari mpui hia leine tew'nchi gai ze NDPP Wokha Region gu office ta kiria tew'nchi gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam State Election Commissionme ne tattibe mai ge state panchayat election gu final voter list, electoral roll ge hezi bambe leine gu ze photo gene teilia gai de lei. Zai chige Assam State Election Commissionme ne state panchayat election gu final voter list hezi lia gaibe ge chuna ziemmena bambe mina crore kat ze lak riaksena ze tese ze haî kat ze hangkai ze sena lamui. Zai chige mpeumi lak riak tese ze sekui ze chang riak tese ze seruk lamui lei ze acheu, zai mpuimi lak riak tese ze tese ze chang kereu ze kename lei ze State Election District hedai gu Assam State Election Commissionme ne lia gai de lei. Zai North East State Assam benai Meghalaya gu border heram rai ge peting ketieme ne heram ndeu lam gene kakleube kakbuakbe pat ze pebâm bam seruk tew'nchi mak ze bambe lam ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma benai Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma, Chief Minister level gene nzenai hechitkeu hezie himreu kam mai hegi hige tew'nchi ra hangge chi pebâm bam seruk tew'nchi mak ze bambe lam ge nguampau chu kakdai de lei ze kacheu lei. Zai chige penai ne ngau hedau ze sam heki keube ge tattibe hechitkeu hezie ngkai ze seruk mai Karbi Anglong zai West Jaintia Hill District, Assam Meghalaya border heram rai ge heram ndeu lam gene kakleube kakbuakbe kachibe pat kakdaibe lam ge du heki keu lei ze du kacheu. Zai chirunne mak ze chi kakleube kakbuakbe patbe bam ge du penai ne hero lu ze ngkia tat mi ra hangge du kamkeu gai de lei ze du kacheu de lei. Zai ai Assam benai Meghalaya gu border heram rai ge heram ndeu lam gene peting ketieme ne kakleube kakbuakbe pat ze pebâm bam seruk tew'nchi mak ze bambe lam ge ze henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum kepeikeu hezie ngkai ze medai mai ge State Chief Minister level gene Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma benai Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne ngau hedau ze nguampau ze sam heki keu gai lube lui ze nzenai hechitkeu hezie himreu kam mai gene pakenabe State Chief Minister level gene nguampau kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Rajya Sabha MP Kapil Sibal ne nzenai hechitkeu hezie himreu kam mai ge Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe lam ge sa ze state gu governmentme chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam ge ze mâ du ning katinggeube ngga lei ze Indiaram gu centreme je rang gai de lei. Chipau ziegene Manipur ge kakleube kakbuakbe pat ta ra hangge kelo ze Chief Minister N Biren Singh ze petâ bam gene luto ni lau ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene ndanai tingkak ge ngkime leisiname mina hangna mpuimi, mina hangkat zai mpeumi mina hangkat ze helui chi makme hênamkiangna sipaime ne deicha nibe lam ge ze chuna Indiaram gu CBI teamme ne investigation ze lu la lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nzenai chitkeu hezie himreu kam mai ge sa ze chige kakezaume ze kelo ze nim lu ze action kesabe kedibe pei gu lei ze acheu de lei. Zai chirunne mak ze ngkime leisiname ramme mina hangnam ze luichi makme hênamkiangna sipaime ne deichat nibe lam gene student leisinam ramme protest tewme je tewkakeleume Rapid Action Forces sipaime ne peireige du action lu gu lei ze du kacheu de lei. Protest tewme ziemmename gekie ze leisinam ramme kahezambe ziegene. Zai Manipur ge Tangkhul hezatme bamme Tangkhul Naga Long TNL apex bodyme ne Indiaram gu Prime Minister ne nemai ntak mai ge Indiaram lui tew nchi rabe program bam ra hangge kamkeu gaibe lam ge lunei mak ze nchonai hebaikeu hezie kena hemamai gene bam dai ra hangge kaneu de lei ze kacheu de lei. Mahatma Gandhi je lungkeube tingnaimik pui de lei. Mâ du mâ lei chize leuse du Indiaram ge Christian hezatme bamme hangge nemai ntak mai ge Indiaram lui tewka'nchibe ai Nationwide Cleanliness Drive program bam ra hangge kamkeu gaibe lam za i ma de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge Reserve Bank of India, RBIme ne rangkâng changna mi leisi hiaktuâ ra mei nune mi gu bank account ge kaine ra mei ze peting pehî pei gaibe ze nzenai nâlangbe hechitkeu hezie himreu kam mai riâ kechangbe pei gai de lei. Acheu leuse du Reserve Bank of Indiame ne pie gai ze ai changna mi leisi rangkâng ze gekie ze wang makbe ziegene hiak ra hangge zaine mi gu bank account ge deposit tew gai ne ra hangge peting ze kaisi gai dai ze hebaikeu hezie sena riâ kechangbe kaisi gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai chuna Indiaram gu Reserve Bank of Indiame ne châugume mi dage changna mi leisi kecharangkâng bamme je hiak ra hangge peting kaisi gai kakdaibe luigum ze kelo ze anui Zeliangrongme châugume dage chuna riâ chang ze changna mi leisi bam ze hiaktuâ mak ze bam zaina kelo ze tew le lau kacheube ze chilia gai de lei. Zai Indiaram gu Reserve Bank of India, RBIme ne sa ze penui dage ai kecharangkâng changna mi leisi kum ze 96% runne wangchang gai ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Circulation ge penui ne teleupatbe ting ge ze ai kecharangkâng changna mi leisi pe kum ze crore 3.56 lakhs crore teleupat kai lei ze kacheu de lei. Zai penui dage chuna wangchang dibe ze 3.42 lakhs crore runne rei lei ze kacheu de lei. 0.14 lakhs crore wangme rei lei ze sa lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne Indiaram state pebâm kechâm châm ge tingrui ra hangge lia gaibe, IMDme ne sa ze nemai ntak mai ge Indiaram Goa state ge ting ze rui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zai hezie medai ne tat hangbe lut ge ze Indiaram pebâm kechâm châm zaine state kechâm châm West Bengal, Sikkim, Bihar, Jharkhand, Odisha, Maharashtra, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Andaman and Nicobar Island, Karnataka, Kerala, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura state ge tingrui ze rui nchi sang ze rui dau dui lei ze du kacheu de lei. Zaine haimena ze chilia gaibe sam châugume chuna riâ chang ze Zeme mâ nsa lia gaibe ngking luai lu ze video like tew gai mak ze la rei mei zaine like tew ngai nime la zaine haimena video like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zai chi runne mak ze changbuime leine za group kechâm châmbe ge du share tew gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene nemai railangbe hebaikeu hezie kat ntak mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.